Með markvissum rannsóknum á innviðum Eyjafjallajökuls og annara eldfjalla vinna jarðvísindamenn að því að komast svo nærri eðli þeirra að hægt sé að sjá fyrirfram hvar og jafnveil hvenar muni gjósa næst. Rannsókninnar og, og það sem við erum að gera, þessi náttúrulega framtróðun vísindana sem við stundum, að hún hefur orðið til þess að við erum farin að geta séð fyrir fórta góða séð í námt. Hagnítagildið er náttúrulega fyrst og fremst viðvaranir sem henn geta gefið og svo einstaklega gósið farið að stað að geta sagt til um hvuslas gósið og þar með hjálpað til við stjórnun viðbræða í námt við eldfjallin. Annað sem að eldfjallaransóknir leiða til að það er náttúrulega Hinn eilífa leitað uppruna jarðarinnar og uppruna solkerfisins og allt að hvernig þetta varða til og eldfjallafræðin er einn litil greinin í því. En rannsóknirnar snúast líku um gjóskuna. Árumann Höskulsson er í hópi sérfræðinga sem hafa unnið að rannsóknum á gríðarlegu magni gósefna úr eigafjallajökli. Eftir að gósinu laug fóra hann á samt hópi vísindamann á jökulinn til að meta áhrif eldgósins. Jarfiðsendamenn háskólans telja að heldarmassi gósefnana hafi verið næri 400 miljónum tonna, það samsvara þyngd 400 miljón smábíla. Það sem við erum að skoða hérna er náttúrulega að reyna stútir að eldgóðsögja hvað fór mikið ösku, ykkur loftið og hvað, hvað mikið efni bast úr eldveldinni og bara reyna að skilja þessa prósess að hvað er að gerast og það er það sem er svo rúslega spennandi. Eld fjöld eru náttúrulega fyrir jarfísyndamenn mjög heillandi og það er svona áhíinn og sem að drýfur fólk áfram fara til þess að brölda hér upptir og, og vinna hér í ísúldinni og sem er nú svo sem ekkert neðabröð allt er þetta liður í því að skilji þetta góð sem allra best við þurfum að átt og gráði hvaða hvers er von, hvers, hvað getur, getur gerst, það er öryggisætrið, hvernig hefða þetta góð sér, hvað lærum við það því um önnur góðs og hvað hjálpar til við að gefa sem best ráð almanna vörnum og með þekkingunni á því hvernig einstaklega eldfélg hefða sér, þá nálgustum þetta markmið.